wandisamala samagona tulo sandisiya ndeka wandisamala wasunga moyo samagona tulo sandisiya ndeka wasunga moyo ondisamala wandisamala samagona tulo sandisiya ndeka ondisamala. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer lero pa 23 May 2023 sabutopiki mazunzo pawera mtima. Believer tili kumapeto tikuomba nkora chapter number 15. Ndili nakwene kutsimikizika mtima kuti chaputa chimene chibeliever talimbikitsika nacho kwambiri ichi. Takhala pamenepa pa masiku angapo ndipo tamona Khristu ife akudzulula kuti ndi mpesa. Inu ndine nthambi za mpesawo. Mulungu Atate ndi mulimi amene amauyendera munda. Believer tikamakamba za munda tikukamba za dzikoli. Ndi mulimi Tate Yawe amene ndi mulimi amauyendera mundawo kona ndi kona. Ndi amayang'ana kwambiri kodi nthambi yalumikizika kumpesa. Amafufudza kodi m'bale uyu mulongo uyu aulumikizana ndi Yesu. Pali ubale ndi Yesu auyendera limodzi ndi Yesu kapena ayi. Nemu chapter 15 Ambuye Yesu afotokoza kuti aliyense amene salumikizana ndi ine sabala. Aliyense amene sakhala mwa ine sidzitheka. Ndimafuna ndilize kwerere ana Mulungu. Tilumikizane ndi Yesu. Tidzilumikizise kumpesa. Kubalako kufunika. Zedi ena ndifombekezera. Kubalako kufunika. Believer dzimatheka timabala tikalumikizana ndi Khristu. Nese tinafukula nkhani yobalayi. Believer nzotheka koma tinanena kuti samalani kwambiri chifukwa pali chinzimu china chofera m'mazira. Mzimu opolosa, mzimu opita pachabe. Kukuyenda mzimu waufiri ku dziko kuno. Ambiri apolosa. Ambiri zawo zafera m'mazira. Ambiri chinabadwa inte koma sichidakhalisa ufiri. Lembedwa ntchito apa myezi iwiri anchosa. Akalembedwa ntchito apa chaka chimodzi anchokocha. Akalembedwa ntchito apo zaka ziwiri anthamangisa. Endi osakhazikika. Lero mzunguyu mawa bwanawo mawa mbaliyo kumangos believer dzina ndi mzimu waufiri. Mulini mamuna wanamba chana amene kubanja osakhala. Chaka chimodzi banja latha. Zaka zitatu banja latha. Mamuna wa number 13 ufiti. Nzofuna kudzuka nkumadzipempherera zimene zambuye enough is enough ndaroba. Ndimsomsonane ndi amuna angari. Ndidzamsomsona milomo ya amuna angari. Ndidzalankhula kuti I love you mpaka naliti akwane angari. Mpaka nakuchita upambana ana Yakobo amuna. Ndekuti kuyamba kwatidwa ndi Rubeni mpaka nakumalisa Benjamin. Mamuna amene naye wa number 13. Pambana ana onse amuna Yakobo. Ufiri. Believer ndeti malankhula. Dziko kuno kuli anesi. Machaputa 15 chaulula zinthu. Musaiwale ndi mchipinda.
ena samedzwa bwino ntchitoyi ndikwa mikambo ifa cha makomenti manesa achita nenetsa ti nzonadi abusa mukunena ngati mmagwira ntchito chipatala kuno kuno kuli mauniform kuno osiyana kuno munthu akapanda kudzidziwa bwinobwinodi amakafotokozera mavuto ake onse okolopa nzifukwa zache dzinadzi dzikutchuka mapita kalapira okolopa sintumiki dzankulira amba fotokozera aliyense nkhani yanu yadzadza m'mudzi monse mudakauza mtumiki wa pamtundoja adayigawa kwa wina aliyense zotsatira zake ponsepo achitadziwa kuti mayi awo ali mvuto yakuti wayi mudafotokozera wina wotchecha mudangoona kuti basi bora ndalinekirayo bora ndali nsuri bora ninayenso mapanga haleluya ndimati nene kuli manesi amene apangidwa koza bwinobwino ndi Jesus adzitumiki komanso nthawi yomwe inonso alipo ena afeki ena achokeranso ku nyanja timaonenelirawo tamanesa mafekifeki timaonenelirawo zimene zasokoneza kwambiri. Ambuye atithandize kwambiri. And chapter 15 chaulula chachita tsindika kuti mukakhala mwa ine Yesu amene ineyo nkupezekaso mwa inu pemphani chilichonse chidzachitika. And cholinga cha zonseza kuti Mulungu akufuna kuti mubale, kuti mukabala Mulunguyo alemekezedwe. Dzupereka mene mukukhalira mopanda pantchito Mulungu dzuwawa, mukamakhalabe pabanja opanda mwana Mulungu dzumuwawa, kukhalabe osakwatiwa Mulungu dzumuwawa, umphawi umene wakugwidzingani Mulungu dzumuwawa. Akuti dzanu dzikayenda Mulungu amalemekezedwa. Bilifa ndikulimbikitse, ukalembedwa ntchito Mulungu amalemekezedwa, ukakwatidwa Mulungu amalemekezedwa, business yako ikaenda Mulungu amalemekezedwa, ukamaperekera umboni kuti sindili chimodzimodzi kumwamba Mulunguyu amalemekezedwa. Ndi chimenecho nchokhumba cha Yawe kuti zako ziyende kuti Mulunguyo alemekezedwe. Koma dzidzatheka ife tikalumikisira ndi Dr. Jesus. Enawa adokta achimtengo akupusisani ndi aja umene upereka maoverdose dzulo momboni anapereka ambiri abusa mlongo wanga dzida nchitikira wina nkwanati inadza ndichitikira chasokonekera chibwenzi adanduzaso ndithimise phone 14 days mamuno jandidayatsa sitinalumikizane sadakana ati ndinodzibwana maoverdose kujoka Esther batarenga 7 days akujoka mu Esther kujoka 7 days atapanopa renga 14 days ukamaza 14 days atukamba 21 days maya 21 atapantu kulowa ya Moses situ ya 4 days kujoka Moses atukutenga 70 days inu maoverdose yawa ena kaona chonje pano ndeba inu zakunyanja amadzisungulula nsoka. Hallelujah. Ambuye atithandize. Ambuye atithandize. Pali madokotala, pali manesi amene Mulungu adapasa ntchitoyi. Monga Tate amene sakhumudwa mwansanga, Dr. Jesus iso sakhumudwa mwansanga. Believer ndi Mulungu yekha amene sakwiya mwansanga. Komanso akakwiya sachedwa kukhululuka. Ukakanika ndi Mulungu palibenso amene ungathe kuyanjana naye. Ngati ndi Mulungu dzuvuta kuti uyanjane, tamverani, Mulungu ife timachimwira akuntukwana, koma Mulungu yanena kuti samakwiya nsanga. Tikhoza kuchita zoyipa kwambiri, Mulungu yosakukwiyabe akumwetulirabe. Koma ngati angakwiye ungabwera kuti pepani sachedwanso kukhululuka. Mundimva pamene mdala wina akangoti akwiya. Oh, hallelujah, hallelujah. Tsiku lina ine kuchipatala ndenda pitako. Ndapita ndi mwana kuchipatala. Inali usiku. Chifukwa cha chisomo ndadzonako ndi dokotala wamkulu pamalopo. Osati ali ndi pepa ya dokotala kumapa chipatala pena ngati za maboma amuka ma trading amakhalamba wamkulu wawo.
aha pepani sindikudzoti mumba vasana bwanji maudindo mamundikhululukira nderi madzwana kwambiri ndeni namuimbira foni mwana sali bwino umfotokozera ndikumadata bwerani sanga chamalawo ndi 11 12 usiku ne nkuri pa jure pali wina nesi ndaita natokutala uja kungufika kumene kuja dora nyumba kwacho kubwera kuvala zonse zodzenereza ndene ndikufika ndikundilandira dokutala uja ndikupanga china chilichonse kuthandiza mwana uja pamene nesi amene nali pa jute uja zidampwetera ambuya ndithandize muli bwanji manesi nonse nde atumikira pa mwana uja mafunika ka Jackson abaya kenako dripi china chilichonse mankhwala apereka tapanganizi ndeyo jatha kutitumikira nkunyamuka nkurani nkupita kagona madabasi akhala bwino mbuyo muno mwana uja mphamvu zapezeka adzidzimuka makesana ngwire bwino dripi jachoka nenesi amene ali pa jute ujefe nkumuza kuti dripi apapa yachoka tampalamula mwana wanuyi afa mene afa inu simungagwire bwinobwino dripi muntaya mene ndeda ndipyesa mtima ngati munthu oh haleluya idali wedio wawa kwambiri neni namuzana kuti tamvera kuli mulungu kudziko kuno haleluya ana mulungu ndimafuna ndinene kwa inu manesi adzitumiki ana mulungu osamapya mtima ngati wapamwamba arumikire wina ngati adziwana ndi wina osamapya mtima tingothandizana dripi yachoka tangoyikani sachifukwa chani amdzusa ndi anadzanena inayo ndilipo ndine bwanji mukayimbira munthu akugona ina ndiye kuti mwanditenga kuti ndinosadziwa ntchito dziwa kuna anthu amalankhula akuchipatala kundimvetsetsa zimene zitoye zona haleluya ndimati ndinene kwa inu manesi amene Khristu akupasani ntchito ngati wina apita kwa wina kapemphereredwa ngati mukudziwa kuti ngosathandizana nafe osapya mtima othandizana nafe osatsutsana nafe amathandizana nafe haleluya oh haleluya ambuya alandire ulemu leronso ndili mkarundu koma ndikutsimikizireni dzulo limanena kuti osataya mtima kadzi kumveka kugunda m'mimbamo kasidzi kugundagunda kaya kusanza sikudayambi fo kwakhala woyembekezera mayamba kusanza ndikumadabwa akuluakulu mwana amene bwa ndikuti agwirira koma ndikulimbikitseni osataya mtima khalani bene pamenepo sungani bene chero zidzayenda amene tikumpembedzaye sakhala chete sagona tulo ndi samautsira zidzayenda pomalizitsa chapter number 15 nimafuna ndilimbikitse wina Yesu akumaliza ndi kwafotokozera kuti kuli nkhondo chapter ichi tiwerenge limodzi bwanji chapter 15 verse number 18 wakhulupirira pokhala pa dziko lapansi chichewa china mabhiliva pamene tili pa dziko lapansi pano chidzichitika ncha Yesu akwauza mchipinda Petro pamene muli pansi pano pamene mukutumikira pamene mukuphunzitsa pansi pano zinthu izi mudziyembekeze verse number 18 ngati dziko lapansi lidayina dziwani kuti linadayine lisadayambe kudayina wow verse 19 mukadakhala dziko lapansi silikadakonda zache zalokha koma popeza simuli a dziko lapansi koma ine
ndinakusankhani inu mwa dziko lapansi, chifukwa cha ichi likudani inu. Kumbukirani mawu amene ine ndinanena kwa inu, kapolo sali wamkulu ndi mbuye wace. Ngati analondalonda ine, adzalondalonda inunso. Ngati anasunga mawu anga, adzasunga anunso. Koma izi zonse adzakuchitirani chifukwa cha dzina langa, chifukwa sadziwa wandituma ine. Sindikadadza ndi kulankhula nawo, sakadakhala nawo tchimo. Koma tsopano alibe chowiringula pa machimo awo. Iye wondida ine adanso Atate wanga. Sindikadachita mwa iwo ntchito zosachita wina, sakadakhala nalo tchimo. Koma tsopano aona nada ine ndi Atate wanganso. Koma chitero kuti mawu olembedwa m'chilamulo chawo akwaniridwe, kuti anandida ine kopanda chifukwa. Chapter number 15, okondedwa omvera. Yesu akuwauza ophunzira kunena kuti dziko ili imene ndikukusiyani, musayembekezere kuti adzingokomberani m'manja, ayi. Musayembekezere maulemu, ayi. Musayembekezere liyoliyo, ayi. Musayembekezere kuti onse adzikulambirani, ayi. Ndi akuachenjeza kuti amuna inu, pamene muli pa dziko pano pali zochitika. Verse number 18 achita tsindika, ndipo Khristu sakubisa kanthu. Akamakutuma Yesu amakuwuza zonse. Akamakutuma amakuwuza zimene ungakumane nazo, kuti akungati ambiriansi ya Khristu amayembekezera zonuna zokhazokha. Bilivani mafuna ndikuwuze kuti zowawa zilipo, zopweteka zilipo. Adzitisinjirira, adzititukwana, adzitinenera moyipa, adzichita mmene angafunire pa ife. Ambuye Yesu akuti, ophunzira inu tamverani. Ngati dziko lapansi lida inu, sikuti dzikuyamba pa inu, ayi. Dzikoli linadanso ine. Ngati dziko lapansi likuzunzani, mwana Mulungu tamvera, sidzikuyambira pa inu. Nthawi zina timaganiza kuti ndikuti dzayambira pa ine, tamvera, ayi. Kuregu adayamba kuda Yesu, adayamba kuzunza Yesu, adayamba kutukwana Yesu, adayamba kuchitira choyipa Yesu. Letu ukamba zoti mazunzo pa oyera mtima. Tiri mdziko imene sitifunira zabwino. Tiri mdziko limene kamationa m'maso mwawo amachekacheka. Tili mdziko tikamayenda pilivo titamanga nekita titagwirira Baibulo, dziko iyi imatida. Dzikoli samva nafe kukoma, akamatiyang'ana amangofuna titangosowa. Bilivo mukamayenda pa galimoto yanu, dziko iyi imakudani. Ziwanda sizimakondwera, Satana sakukondwera. Kuregu bilivo ife ndife opalamula kale. Tikamakhala pa dziko pano ndife opalamula. Endi kupalamula kwathu chifukwa chovomereza Yesu kumidimako ndife opalamula. Tikamakhala nazo nthawi zopembedzera kumidimako tapalamula. Tikamayimba nyimbo za makolasi kumvirira Yawe kumidimako tapalamula. Tikamathandiza wosowa makamaka chifukwa cha mawu a Mulungu pajabuko timakhala kuti tapalamula. Tikamanena kuti Yesu ndi Ambuye nkumadzuka nkumayimbirana mafoni nkumalimbikisana kwa Satanako timakhala kuti tapalamula. Ndi Ambuye Yesu akuwauza achina Petulo, tamverani. Ngati adzakudani, ngati adzakuthibulani, ngati adzakumenyani, sikuti dzamba pa inu. Ngati adzakunyozani, sikuti dzamba pa inu. Adayamba anyoza ine,
inenso adandida, inenso sadandimvesese, inenso sadandikondawa. Ngarakudana nanu adayamba kudana ndine. Sadza kukonda ni pachifukwa chakuti simuli inu a dziko lapansi ngakhale ndakusankhani ku dziko lapansi. Ndifuna ndilimbikitse wina. Simuli a dziko lapansi. Simuli a dziko lapansi. Chifukwa chochoka chipani chawo. Pompo chidani chimabwera. Biliva mundivomereza dzipani dzaku Malawi kuno. Ukakhala nawo kwamkondili yori amenewa adaphunzira kwambiri, amenewa ndi adokotala, maphunziro awo aphunzira kunja, amenewa ndi aprofesa, amenewa ndi mashini, Malawi kuno amachemererano, amenewa ndi njanji, amenewa ndi chitsulo, amenewa koma akangochoka mudzamva nzalo alibeya. Muraje sumbagwira. Hallelujah. Bilifa ramvera ukachoka chipanichi cha dziko lapansichi, ukachoka chipanichi cha chidesochi, ukachoka chipanichi cha phadapadachi, ukachoka chipanichi cha masomwamwamwachi, ukangochokamo a dziko lapansi amakuda kutaka amene amamba kukuda ndi amene unkasuta nawo chamba amakhala adani, amene unkaledzera nawo amakhala adani, amene unkagonana nawo amakhala adani, amene unkaramba nawo amakhala adani. Kwa mpira amadzapangana kuti ayi amene teni tintambire tingumononga, amene unkauluka nawo udali nawo kunyanja asatanism, ukangoti watembenuka mtima amapangana kuti adzaulula zambiri teni tingompha. Dziko kuno anthu ena aphedwa chifukwa chochoka chipani cha defu. Banja tendachoka kunyanja sindikufuna konso, ndi amaulula dzukulu, ndi amapangana kwa mkakuluakulu. Uyu atiyalukisa, tiyeni timbwambwanise, tiyeni timulodze. Haleluya. Dziko langa lino zachitika zimenezo. Ndimafuna ndikulimbikitse, nkhondo zilipo, chizunzo chilipo, satikondayi. Wina akudabwa ndampana nawo chani. Kumtundu kwanu umachitira china chilichonse koma makutenga bengati ndani. Udzafacha Yesu amene mwamusankhayi. Adada Yesu adzadanso inu. Ena amatitukwana sadatione nkomwe. Pena ndimachita kudzimvera chisoni. Kudzimvera chisoni. Wina mpaka nakuimba fona abusa. Pita nikugulupu nambala folo. Pita nikugulupu na banjati nangudzuka kumene kwangonyoza achale mbava achale astadiki achale. Taine ni manena pano. Tidakumanako kunyanjako. Oh hallelujah. Dziwanda dzikaso adzonena dzimangolubwa. Hallelujah. Ana Mungu mudzafaja adayamba kunena Yesu kuti ngwachiwanda. Adanena Yesu kuti ndi mkulu wa ziwanda. Ndimati ndikuuzeni ma-intercessor adzikunena niso ni choncho kuti ndi mkulu wa ziwanda. Jiuchitika chifukwa chani lemba likwanire kumapeto kwa verse number 15. Achita nenesa kuti ichi chidzachitika pa inu, adzakudani inu kuti lemba ikwanire. Akamakunyoza usadakumane naye, akamayipisa mbiri yako usadachimwe, tamvera lemba ikukwanira. Dziko lino njozunza ino, dziko lino njopweteka ino, dziko lino kulibe ufulu. Ndimati ndilimbikitsa mayi wina alikakasa kudabwa nazo anzanga opemphera. Oimba nawo kwaya zimene kunena pa ine zosamveseseka. Akundida sakundikonda, anebanga sakundikonda, anthu amudzi mwathu sakundikonda, ayamba kundinenera zoyipa. Ndikulimbikitse chifukwa cha Yesu amene muntumikira ku dziko kuno sankonda. Yesu amene muntumikira ku dziko kuno amadana naye. For amadana ndi Yesu mukhalanso adani a dziko. Amadana ndi Yesu akudananso inu. Adapha Yesu afunanso aphe inu.
adatizimula Yesu afuna satizimula inu. Nimafuna ndikuchenjeza Bilifa tikamantumikira timakumana nazo. Tikamantumikira Bilifa timakumana nazo. Bilifa tamvera akhoza kutita mpira koma good news ndonena kuti tili ndi Mulungu amene sagona tulo. Haleluya. Wandisamala ngakhale nkhondo sichuluke kaya kumane bwanja firiwo kaya kumane bwanja kunyanjawo. Wandisamala Bilifa sagona tulo. Bilifa ndifuna ndikulimbikitse amene ukumpembedza isaodzira saropa ende chitetezo chake pa inu chachikulu kwambiri chifukwa cha muli moyobe. Adapangana kalekale kuti akusoweseni. Adapangana kuti angukuphana ngukutambirani. Adapangana kuti akuombereni. Adapangana kuti aunonge business yanu, aunonge banja lanu, aunonge utumiki wanu. Mukudziwa chifukwa chani muli bobe amene mumantumikirayo saodzirayo sagona tulo. Nchifukwa chache lero mukutumikirabe. Ndani yosamva nanu bwino, ndani yosamakondera nanu, ndani yokumva nanu upweteka kwa mpiri Bilifa. Ndikulimbikitse wina akulira chifukwa chonyozedwa. Kutukwanidwa sadachimwe. Anthu amene amathandiza ndi amene sakuntukwana. Wina akuntundu kwawo. Chidani chimene chichabwera bwanji. Ndikunena pano wina bale yake amtsukira choka usadzaponde pano. Mwina chifukwa choti ali nkagali moto. Ndiye kuntunduka pangana kuti amene uchaona ngati amene uchambwa kunyanja. Choka. Ndikulimbikitse amama. Wadada tamvera. Sisidayambe pa inu. Adazunza Yesu. Adanyoza Yesu. Adatukwana Yesu. Inu sakulemekezani. Musayembekezera liyoliyo. Adzikunyozani endi dzikachitika Bible kumareyo kunena kuti sangalalani chifukwa mphotho yanu njayikulu mwamba. Mazunzo alipo, mavuto alipo, maesero alipo, zopweteka zilipo. Wina ndinena pano akudwala mazunzo. Ndinena pano wina business yache amaonongera. Wina banja lake ili gbede mabodza akumidima. Wina urumikisitsi uyendanso njerekeza dzuka afuna mvese kuwawa. Ndikunena pano wina amangidwa koma sadachimwe amangidwa. Bilifa. Petro adamangidwa osachimwa. Paulo adamangidwa osachimwa. Achinasira agonamo ndende osachimwa. Mundifa mwana Mulungu kaya. Kumangidwa. Achina Jeremiah adamangidwa osachimwa. Tikamantumikira Yesu dziko imadzuka imadimvesa pweteka iyi. Imadana nafe chifukwa choti adambadana yawe. Now ukamangidwa tamvera lemba yakwanira. Ndukamba ndino amene okukunamizirani chifukwa ino mmamangidwa mutachimwadi. Mangonamiza ndinamizira. Akunamizira wachita. Ngati wachita dicho ipacho akumanga ndero nchotsarira cha chimo wachitayo. Koma ino amene mukunamizidwa tamvera ni Mulungu sakhala chete. Choonadi chidziwika. Mwina nkutheka yawo afuna mtumikire kundende. Anzanu ena ali mprisoni afuna talandira maa Mulungu. Mukakhala kundende tumikirani onga Paulo. Mundimva na Mulungu. Tili mdziko lozunza. Tili mdziko lowawa. Dziko losamveseseka. Zochitika zosakhala bwino. Ndikulimbikitseni ino na Mulungu mchipinda chino. Mabilifa. Intercessor dzitumiki. Tisayembekezere liyoliyo. Adzidana nafe. Chimangokhala chiwanda. Mwina neba unikulepa mene ndambana ijani. Kwangodzuka umangotukwa nomangokulalatira. Ena nzako akuntchito. Ena upemphera nawo. Ena nzako panga nawo business. Kumangona kuti adzuka. Chachitika nchani. Tonse siphunzitso khoka. Ndamulakwira chani mphunzitsi amene. Tonse amesokoka. Tonse apolisokoka. Asilikali okhaoka. Tonse tugwira ntchito pano pa mzungu pano. Ndamuyamba cha. Tamvetserani. Kulibe liyoliyo kudziko kuno. Adzakudani. Adayamba kudana ndi Yesu akudananso ndi inu. Adzikutukwanani. Adzikunyozani. Kukupasani maina achipongwe. Adzikunamizirani. Tamverani. Sizidayambe pa inu. Zidayamba ndi Yesu. Koma ngati mukuchita uchimo. Ena nkuzizulukira nkunena.
ndiye kuti mukulandira chotsatira pa tchimo limene mudachitayo. Akakunjarani chifukwa cha chibwana phada. Fuka ena manamizira. Andithu anamizira andithu. Molengera ndi mawu amene adanena Yesu pamene akuchita uchimo. Tondoviro. Basi malemba akwanire ndiwe khuluku. Maintasasa amene mukusunga chero ndili chilimbikiso. Akakunyozani ndiye kuti lemba ikukwanira. Painu pali chipambano. Akakutukwanani sangalalani. Lemba likukwanira. Painu chiyero chikuyenda. Akayipisa dzina lanu musadachimwe nenani ameni. Chifukwa chakuti lemba ikukwanira. Bwanji lisiyane pamenepa Mawa chapter number 16. Atate, kuli mazunzo ku dziko kuno. Tiunyozedwa ife. Tikutukwanidwa. Ena sadatione nkomwe koma akagwira kututukwana onga ngati dakhala nawo chaka chimodzi pamodzi. Ayipisa mbiri yathu, ayipisa mayina athu, atinyoza kwa mbiri, akutida kwa mbiri. Zikomo mwatilankhula kuti dzuchitika chifukwa chakulandira inu. Dzuchitika chifukwa mudatisankha. Ndi abale athu koma Ambuye Yesu zikomo chifukwa simugona ende simudzatisiya kukhala amasiye. Mwathandiza abalewa kuti akudziweni m'dzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Ndili ndi mbuye wanga wandikonda, andikamapemphera iye amayankha. Ndi mbuye wanga wosamala, wandikasala kudya iye amayankha. Amayankha, Yesu amayankha, wandikamapemphera iye amayankha. Amayankha, Yesu amayankha, wandikasala kudya iye amayankha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu. Believer, lero pa 26 May 2023 tupitiliza topic ya dzulo, pemphero. Believer, mchipinda cha pamwamba chapter number 17 m'buku la Yohane, Ambuye Yesu akuwapempherera ophunzira. Tidzipemphererana. Believer, moyo uno ndi moyo wopemphererana. Kukhoza kwa kuima ndi ena mpemphero. Wina akamati chonde mtumiki imananeni. Wina akamati chonde amayi nyengo dzanga dzalimba imananeni pompo siya chilichonse kambe pinda maondo yamba pembedzera. Alipo ena okhoza kwayimbira foni yonganiza kuti ndi imanawo sakupemphera nkomwe adangulandira foni. Ndimafuna ndinene ino amene mumayimbiridwa foni nkumati muyimenane mapemphero koma nkumangoti nzanu kunthera madata, nzanu kunthera mayunisi koma osampempherera, osapemphera naye. Nyengo zina mukhoza pemphera iye akumva. Nyengo zina zikungudula foni iniyo kapinjeni maondo kapemphereni. Imanaye ni pembedzerani. Mpemphero muli mphamvu. Imachita kwa kukulu pemphero. Ena amaganiza kuti kumangonena ndekha tamverani timakhala tikulankhulana ndi Mulungu zoti nanena zimene zipano. Ndipo tisanapemphere tikuyenera kuyamba kulemekeza ndi kutamanda Mulungu nyimbo. Ena ati mayimbidwe yanga simayimbidwe yabwino, kuyimba sinimatabirifa nimafuna ndikulimbikitse pano. Chimene Mulungu amachifuna si kuyimba kwa nthetemya, ayi. Si kuyimba kwa luso, ayi. Koma nyimbo mwako muli message yanji. Kudziko kuno bilifa kuli ena kuyimba kumavura ine beta mmaisayesa. Hallelujah. Wina kukhala naye ngati apa nyimbo ikuyambisidwa iye akuyankha iwe apa kukusokoneza china chilichonse. Kundabwa kuti mawu ake ndi chani? Soprano, ndi alto, ndi besi, ndi chani?
aimbe kaya nyimbo. Kodi nyimbo imene ili bwanji? Makumana nazo nthawi zina tikamakhala fasting apa group. Nthawi ino ni nthawi ya worship, mangodipa kuti nyimbo ija ndi yomweyi kapena apeka ina. Muli bwanji madota zinonse. Kodi nyimbo yake ndi imeneyi? Ndi ana amene kuimba kumavuta. Omvera osadandaula. Osadandaula kuti maimbidwe yanga, voice yanga simamveka bwino, koma chimene Mulungu amachiyang'ana simauwo. Koma mkarimu muli message yanji mkarimu. Mkati mwa nyimbomu muli chilemekezo. Mkati mwa nyimbomu muli kulambira. Mkati mwa nyimbomu mukumkweza Mulungu. Mkati mwa nyimbomu muli chani? Osamakonda kuimba nyimbo zolira. Ayi. Nyimbo zodandaula azili ni nthawi yake. Mundiva pilifaka. Nyimbo zina zimamveka bwino. Zoni manena pano. Zimamveka bwino koma si nyimbo zolemekeza ndi kutamanda. Ayi. Zinazo zimakhala nyimbo ndi mukuphunzitsa. Zinazo zimakhala zini message yolalikira. Ndikukamba nyimbo zomwezi. Nyimbo ndi malalikira. Muli bwanji abwaya nonse. Nyimbo imalalikira, nyimbo kulalikira. Nyimbo imaphunzitsa nyimbo. Ndi mkati mwa nyimbo zilipo zina zolambira. Nyimbo zolemekeza ndi kutamanda Mulungu. Nyimbo zinazo ni nyimbo zopempha. Nyimbo zinazo ni nyimbo za madandaulo. Nyimbo zinazo ena adapeka rambana ndi banja lawo. Nyimbo zinazo adapeka ena kuchecha dawo kukangana adapandukirana adapeka nyimbo. Nyimbo zinazo zosafunika kudzimba nthawi yolemekeza ndi kutamanda. Ayi. Mundimvaka. Zolemekeza zilipo zambiri. Zona zimba zingapo. Chilimadzika. Zilipo zina zachifatse koma si za worship. Ine mene mfama ikonda kwa mpiri fandi iyi. Utsika ulemelero. Utsika ulemelelo. Utsika. Yabwinonso kwambiri. Koma si ya worship. Kwaphunzitsa anthu. Kodi Mulungu amatsika nthawi yanji? Ni message imene nkarimu. Pamene wayela mtima ayamba kulambira. Utsika ulemelelo. Utsika. Mulibe worship. Achira marenda onse. Achira. Wina ndanzunguza kalekala tabusa sindikumvesa mukulankhula chani. Mudzimva message yankari mwa nyimbo. Iunena chani? Munimvaka. Omomo mulibemo worship, mulibemo kulambira. Koma muli phunziro. Mufuna Mulungu adzikuyenderani. Mufuna Mulungu adzitsika. Mufuna Mzimu adzitsika. Amatsika nyengo iti pamene woyera mtima ayamba kulambira. Si anthu apita kutchali chakamba kulambira. Ayi, nyimbo sikunena chonchoyi. Sikuti atumiki akamba kulambira pamene Mulungu amatsika. Mulungu alibe kaso ndi atumiki. Koma Mulungu amatsika pamene oyera mtima ana Mulungu osunga chiyero akayamba kulambira. Tumvana kaya akayamba kulambira, akayamba kulemekeza ndi kutamanda. Nyimbo iyi njosalemekeza koma muli phunziro. Mukumfuna Mulungu kuti adzitsika. Yambani kulemekeza ndi kutamanda. Machiriso amapezeka tikayamba kulemekeza ndi kutamanda. Mayankho amapezeka tikayamba kulemekeza ndi kutamanda. Moti nyimbo iyi ndi lesson payokha. Tumvana kaya. Ndimafuna ndilimbikitse wina amene kuimba kumamvura. Jumveka. Worship. Loya wa maloya. Ndi loya Yesu. Loya wa maloya. Fumu ya mafumu. Mana Mulungu. Mulemekeze Mulungu. Oloma wako sangamveke bwino. Mudzaina sadzwadi kuimbako. Ukhoza mwina kuidanganya koma message ndi bwa mawovulawo. Mwina ndakuzo mfumu mafumu
ndifumu Yesu, fumu ya mafumu, loya wa maloya, loya Yesu, loya wa maloya, amaloya, loya. Kureko chimene Mulungu amafuna ndi message yo. Kadzumveka bwanji, kasidzumveka bwino. Muli bwanji nonse amene kuimba mavurani, tamverani ndikukulimbikitsani. Kaya imamveka bwanji, mawu anu amatuluka bwanji, koma chimene Mulungu amachifuna ndi message yankati mwa nyimbo, osari nthetemyazo. Alipo ena anthetemya, nyimbo zimapita mwa nthetemya, koma message yo sikulemekeza Mulungu. Aba mwanimvesa basi, ndipo ndipemphe kuti Mzimu ena kuthandizeni arare mwa Mzimu ena mwana wanu uyu munthandiza mvese chimenechi m'dzina la Yesu. Haleluya. Timulemekeze, tidzimulambira, tidzimkweza Mulungu ameneyi, amamva bwino ameneyi, amatsika nyengo zimene kulemekezedwa. Ndiyezo tinanena kuti tikangoti tayamba pemphero tidzamba ndi kumkweza. Olemekezeka ndinu, wamphamvu zonse ndinu, odabwisa Jehova ndinu, palibe ofanana nanu, mwini chilengedwe chonse, loya wa maloya, Mulungu wa Davide, Mulungu wa Danieli. Ndi mumakumba zimene Mulungu adachita mwa Danieli, mumazikumba zimene Mulungu adachita mwa Davide. Ndi kumulemekezako amene mudampambanitsa Davide manja mwa Sauli. Jehova ilemekezeke dzina lanu. Amene mudayima ndi Paulo ndi Sila, ilemekezeke dzina lanu. Zimene zimafunika mu part 1, gawo yoyambirira yolemekeza ndi kutamanda. Wina kamanena kuti ndikusowa chonena mu pemphero, tamvera udziphunzira. Timapemphera bwanji? Ambuye Yesu adaphunzitsa Mateyu chapter number 6 verse number 9. Mwerengeso Luka chapter number 11 verse number 1. Akutophunzitsa chadachita kubwera kwa Yesu nkufunsa Ambuye mutiphunzitse ife kupemphera monga Yohane adaphunzitsa ophunzira acho kupemphera. Luka chapter number 11. Ndi pamene Yesu amaphunzitsa kuti okay, chabwino inu mudzipemphera dere. Atate wathu wakumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, dzina lanu liyeretsedwe, lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Yesu akuphunzitsa. Ena amenena pempheroyi kuti aya ndi pemphero ya Chiroma. Ndinenepo era pano pempheroyi si ya Chiroma. Iyi ndi pemphero ya Ambuye imene adaphunzitsa ophunzira ake. Si pemphero ya chipembedzo ayi. Tiyamika anzathu kuti amayibwereza. Komano kungupemphera Atate wakumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, kapena dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze. Kungopemphera kwa 3 minutes kutha kuja, kapena a minute. Ayi timayifukula. Kodi tikamanena kuti dzina lanu liyeretsedwe njani? Ndikulemekeza ndi kutamandako. Pomwepa tikhoza pemphera pamene pa 5 minutes kulemekeza ndi kutamanda, kumkweza Mulungu. Ilemekezedwe dzina lanu. Ndinu odabwisa, opezeka paliponse, Mulungu wamphamvu zonse, palibe ofanana nanu, amene simugona, amene simuodzera. Pilifa pamenepo ukhoza kufukulapo, kumtamanda, kumkweza, kufotokoza chimene Mulungu ali kwa 5 minutes. Aja amene mmangopha udzudzu, amene mmangokhala maso mwamwa, anzenoli baba, iwe kusowa chonena lero ndili nchophunzitsa kuti ukhoza pemphera 2 hours. Mundimva mwana Mulungu, mukhoza pemphera 2 hours or 3 hours. Haleluya. Tikuyenda limodzi. Gawo lopempha zosowa Ambuye Yesu anati ufumu wanu udze. Kuti ufumu wanu udze ndikupempha kale kumeneko. Ndichenjeze ku dziko langa. Zosowa zilipo dzikulu zinayi. Mundimva zosowa zilipo dzikulu zinayi. Chosowa number 1 ndi ufumu wa Mulungu. And zosowa zilipo zakuzimu komanso zakuthupi. Chosowa number 1 mwana Mulungu tusowa ufumu wa Mulungu according ndi mene Yesu aphunzitsira ku Mateyu 6 verse number 9. Pempherani chomwechi ufumu wanu udze.
nzotheka mwana mulungu kuutsitsa ufumu wa mulungu chifukwa Yesu adali na choncho. Mukapemphera kuti ufumu wanu udze utsike, umatsika ufumu. Tili modzika Yesu akupembedzera ophunzira ake. Yohane chapter number 17 mautsogolera. Yesu apemphera kuphunzira ake. Verse number 9 akuti ine ndipempherera iwo, sindipempherera dziko lapansi, koma iwo amene mudandipasa ine, chifukwa ali anu, ndipo zanga zonse zili zanu, ndi zanu zonse zili zanga. Ndipo ndilemekezedwa mwa iwo. Sindikhalanso m'dziko lapansi, koma iwo ali m'dziko lapansi, ndipo ine ndidza kwa inu. Atate woyera, sungani awa m'dzina lanu amene mudandipatsa ine. Tibakira ima pamenepa. Omvera, ayima Mbuye Yesu onga intercessor kuwapembedzera ophunzirawa. Akunena kuti sindikupemphera dziko, ndikupemphera awa mchipinda muno. Sindikupemphera dziko lapansi lonse, koma ndikupemphera awa mbazizi, ndikupemphera ophunzirawa, ndikupemphera atumwi awa. Atate manidalisa kumaperana kuti ndikupempha kuti mwasunge iwowa, ndi njira ina mwarerezera iwowa, ndi njira ina mwachinjirize iwowa. Yesu akupembedzera ophunzira ake. Yesu akutenga nthawi popembedzera ophunzira ake. Bilifa tili pano kuphunzira kuti tizitha kupemphererana. Amen. Ndena imavuta pempherero, imavuta. Haleluya. Titatha kulemekeza tili pamenepo timalowa mgawo zosowa. Gawo zosowa ndizo limanena kuti osati kungofika Ambuye, Ambuye, ine ndenda tani, ine ndenda kudziko lino. Ena kupemphera sapempha mangolira, kupemphera sikulira, sikulira. Maunso adzimveka popemphera. Mundimvana Mulungu. Ena kangogoda Ambuye, Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, Ambuye Yesu. Ameni, ameni. Mapemphera mugaza kupemphera kulira, adakusani ndani kuti kupemphera kulira. Dziko langa kukhudzidwa kwambiri, chisoni kwambiri chachitika choncha. Kwachitika maliro kapena? Bible linakuti ife tipemphere osati kulira ye. Endi mfundo zidzimveka popempherapo kuti mukulankhula chani. Idzimveka sentence. Mukunenanji, mukulemekeza bwanji, zosowa zanu mukuzipempha bwanji, endi mukudusa bwanji. Zumveka ka? Tielekeze mabwera kwa bwana anu, kapena mabwera kwa president, kapena kwa bambo anu. Akupasani mpara, mwafika kuti mukulankhwana naye. Ndiye mufika kuti adadi ine, adadi inu, adadi ine, adadi, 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 adadi ine, ine. Dadi wanu yarorapo ya ndizimene upemphera mpira machito. Ambuye, Ambuye, ine, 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 ine. Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, ine, ine, ine. Kupemphera mano madziko ine kumene kunkupemphera fundo zimveke. Tikamala wangawo lopempha zosowa, chosowa number 1 tikusowa fuma Mulungu. Buku la Mateyu chapter number 6 verse number 33 akuti yambani mathanga ufumu wake, ndipo zonse zimene muzisowazo zidzapasidwa kwa inu.
ndimafuna ndilise kwerere apa. Mulungu amene akudziwa kuti mukusowa chakuti, akudziwa Mulungu amene kuti iniyo mufuna banja, akudziwa Mulungu kuti mukufuna kuti business yanu ilongosoke, Mulungu akudziwa ndithu kuti mukudwala, koma chimene Mulungu amachiyembekezera ndi kumulemekeza komanso kumtamanda. Mundimvesa? Ne gawo iyi yazosowayi choyambirira ndi ufumu. Ufumu mwamba utsike kaye, Mulungu atsike kaye, ndi apa timayamba ife kupembedzera. Believer, Bible yani mukawerenga buku la Mariko komanso analembanso achina Matthews kuti Ambuye Yesu ali m'Getsemani ndi adauza achina Petulo, simungathe kupemphera ndi ine ora limodzi. Nthawi yopembedzera ingati ilipo yochepa kwambiri ndi ora. Tikamapinda maondo nthawi ya intercession ndi ora. Muli bwanji ma intercessor nonse? Ena timakumana ora limodzi, ena timakumana 2 hours pa internet, ena timakumana ku ntchito 1 hour, ena timakumana kuja. Believer, nthawi yochepetsetsa ni ora limodzi. Ndi ena unifunsa busa 1 hour ndidzine napo chani? Tamvera nisi. Tikamanena kuti ufumu wanu udze, mumayamba gawo lopembedzera. Ndi ufumu wa Mulungu mumopembedzera kuti udze ulamulire chapamtima pake chichitike mastepi kapena kuti magawo kwanira asanu. Gawo loyamba mukamagwada mutatha kulemekeza, yambani kudzipembedzera inu mwini, kudzipempherera wekha. Pemphera kuti ufumu wakumwamba utsike pa inuyo. Mutagwada museni Ambuye, ine mwana wanu ine Tchale, ufumu wanu utsike pa ine. Lamulirani pa ine Jehova. Ndi gawo lazopempha koma tikuyamba ufumu mulamulire pa ine, chapamtima pano chichitike pa ine. Ndidzithaganiza ndi inu, ndikamagwira chinthu ndzigwira ndi inu, ndikamatumikira ndi inu Ambuye muchite nane ine. Believer, mundimva kaya? Dzipempherere wekha. Ukhoza kutenga 2 minutes ukudzipempherera wekha. Mundimva kaya? 1, dzipempherere wekha mwana Mulungu. Number 2, pempherera banja lako. Pempherera banja. Mwachitsanzo muli ndi ana okwanira 4. Mkazi wanu ali pamenepo. Ndi banja lani masweka kupempherera kuti ufumu wakumwamba utsike. Choyamba mkazi wanu mpempherereni. Ambuye ndikupemphera chifukwa cha mere. Zikoma mudandipasa mkazi amene. Ufumu wanu utsike pa mere. Lamulirani pa mere Jehova. Chitanayeni mere. Mtsogolereni mwana wanu. Akamayenda, akamapita ku ntchito, lamulirani. M'maganizo mwake, lamulirani. Chilichonse Jehova chapa iye, lamulirani. Mu dzina la Yesu, mapemphera mkazi wanu. Kenako, yambani mwana wanu. Muli ndi ana amuna awiri, ana akazi awiri, apempherereni anawo. Mundimva kaya? Mwana lese kuntchula dzina. Ndikupemphera Ambuye chifukwa cha Omega. Zikoma Mulungu. Chidakukomerani kuti pasa mwana amene m'banja lino. Ndikupemphera kuti ufumu wanu utsike pa mwana amene. Moyo wake wonse ndikupemphera kuti muende naye. Zikoma Arare, ndikupemphera akudziweni. Mulamulire pa iye. Akudziweni, akupembedzeni, asakhale ngati ana ena. Mulemekezeke Jehova, ndikupemphera chifukwa cha moyo wacho skulu ku primary. Omega, ufumu wanu ukhale pa iye. Ku secondary, ufumu wanu ukhale pa iye. Ndikupemphera m'dzina la Yesu mwana amene. Arare adzakhoze mayeso. Adzapita college. Pempherera ntchito, adzakhale pa ntchito. Ndikupempha chifukwa cha Omega adzapese banja labwino, adzabereke ana kukuopani. Pemphera zidzukulu za Omega. Kenako kudzamtenga wina amene pemphera chifukwa cha Joseph. Chimodzimodzinso Josepheyo, moyo wake wa ku primary, moyo wake wa ku secondary, moyo wake wa ku college. Pemphererani ntchito yake, pemphererani mkazi kapena mamuna amene adzabweredwe naye, pemphererani ana amene iye adzabereke mtsogolo. Believer, mwana aliyense kuntengera 3 minutes. Mwana 4, ndikuti ndi 12 minutes mukupemphera ana anu, plus mkazi wanu ndi 15 minutes popemphera banja. Ndi banja simathera pa mkazi ndi ana, pali yakuchimuna, pali yakuchikazi. Mabanja ena aligwedagweda kuonongawa ndi makolo. Maufiti ena ali kwa makolo. Pemphererani ufumu wakumwamba utsike kuchikazi, ufumu wakumwamba utsike kuchimuna.
Pemphererani, apempherereni. Birifani kwenda limodzi mudzitha kupembedzera kuwapempherera ena. Tiyerekeze kuti mwalemekeza 5 minutes, madzipempherera nokha 2 minutes, 7 minutes. Mwapempherera banja lanu lonse kuchikazi kuchimuna ndi ana anu 4, dzakutengerani nthawi yonseyi mwina 20 minutes. Mukaphatikiza ni 27 minutes koma pemphero sinathe and ndi kota yomwe sinafike. Tili mwadzana Mulungu ndiye mukachoka pa banja chachitatu mumapempherera utumiki umene muli nawo. Ndinu mdikondi, ndinu mkulu wa mpingo, ndinu mbusa, ndinu bishop. Kudzipempherera ufumu wakumwamba utsike mu utumiki wanga. Monga ine mkulu wa mpingo ndifuna Ambuye munditsogolere, lamulirani pa ine, chifuniro chanu chichitike pa ine monga kumwamba komanso pansi pano. Mulamulire pa ine, ukhala utumiki olozeka, ubusa wanga usamafanane ndi onse. Mulamulire pa ine, samagopeke ndi zina. Birifa kupempherera utumiki umene Mulungu adakupasa. Utumiki mukhoza kupemphera mwina kwa 2 minutes, ikwana kwa 29 minutes. Tilonse mwana Mulungu. Cha number 4 timapempherera mpingo. Mpingo wanu mupempherere, grupu yanu muipempherere, ministry yanu muipempherere. Ndiye mpingo wochepa kwambiri, grupu yochepa kwambiri, tipereke ndi grupu kapena mpingo wa anthu 10. Ndochepa kopi mabanja 5. Ne tiyerekeze kuti banja lililonse mukuyipempherera 2 minutes. Aliyense muntchule dzina. Ndi kupemphera chifukwa cha banda, pempheranso akazawo 2 minutes, pempheranso enawo, kuwatchula mayina. Mukhoza khala mpingo wa anthu ka 400 koma ukumbukira anthu 10 wapempherere. Ndiye mpingo upemphererenso azitumiki, abusa anu, abishop anu, kandelaliki apempherereni. Pa mpingo wa anthu 10. Aliyense 2 minutes kumpembedzera. Ndikampa mpingo wa anthu ochepa kwambiri kandi grupu ya anthu 10. Madimini abusa amene amalalikira pa grupu imeneyo, ena kamaphunzitsa tamapembedzerani pa grupu yanu. Tikupemphereratu mpingo, tikupempherera oyera mtima. Ena sali pa grupu yanu umadziwa ndi abusa amakudalisani, tamapindani maondo kumapembedzera. Titapereka pamene pa 2 minutes ndekuti ndi 20 minutes pa anthu 10 plus 29 kugwira bwa 49 minutes. Tili modzi mwana Mulungu kupembedzera potchula dzina la munthuyo. Ndi zimene Yesu akuchitapa. Ambuye atithandize. Cha number 5 timapemphera kuti ufumu wakumwamba utsike ku dziko imene iniyo muli. Pemphererani dziko lanu, pemphererani Malawi, zonyansa zoyipa zadiabwi za devil zisachitike pa Malawi. Pempherani kuti ufumu wakumwamba utsike. Ndiye mumapemphera ma department onse aboma, kandi usilikali ka apolisi, kwa madokotala, kwa aziphunzitsi. Mundimva kaya? Pempherani ufumu wakumwamba utsike, ntchito adzigwira bwino anthuwa. Pempherani ma NGOs mdziko la Malawi. Pempherani kuti chinyengo chitsike. Pempherani kuti katangale ayi Mulungu alamulire pa Malawi. Tikamana kuti ufumu wanu kutsike, tifuna Mulungu adzilamulira. Chipatala chilichonse Mulungu adzilamulira. Sekondari iliyonse Mulungu alamulira. Bilifa tamvera mukuchitika maufiti m'masekondari. Anthu akumbwambwana, ena ena osalemba mayeso, nthawi ya mayeso maso tondoviro, ena kupenga misala. Tamvera, pemphererani ma secondary school, pemphererani ma primary school, pemphererani Jehova ayendere ma department osaboma. Paboma pa timapemphera president kaoma akonda kasuma akonda umapemphererebe. Nduna zawo ma MP wa ufumu wakumwamba watsikire. Kama chita nyasi kama tani feko yatu nkungu apembedzera basi. Mundiva tikhozolenga pamenepa mwina 10 minutes mukaphatikiza wana bwa 59 minutes. 1 hour sinati pamenepa suti pemphero yatatu ya. Izi ndizosowa za kuuzimu. Ndipo ajandale zilipo 4. Cha number 1 nkusowa kwa ufumu wa Mulungu. Number 2
according ndi pemphero limene Yesu adaphunzitsa mati mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Ndikuti gawo imeneyi ndi chosowa chakuthupi, chakudya. Tikusowa nyumba zogona, tikusowa zovala zabwino, tikusowa ife biliva zoyendera, zimene zinso timazipembedzera, zimene tikufuna, maprojekti amene tili nawo, nyumba zimene tifuna timange, tsogolo lathu ndi ana athu, timazipembedzera biliva apapo ukhoza kupembedzera nanga sinse kuthupithupi. Tili kuthupiko tingathe kutenga maminitsi ambiri pamenepa, ola kutengapo 20 minutes kupemphera kuti zinthu ziyende, kani ntchito, pempherera, kupempherera maprojekti anu, pempherera madaliso, pempherera mabizinesi anu, pempherera zakudya, pempherera zovala, pempherera zinyumba, ukhoza kutengapo 20 kandi 10 minutes nyakuti mpamwamba pa ola. Haleluya. Chachitatu, nthawi yapano ichi nchachiwiri tati zosowa zikuluzikulu, ufuma kwa Mulungu, ufuma kumwamba utsike 1. Number 2, zosowa chakudya chathu cha lero. Number 3, timasowa ife chikhululuko. Mutipulumutse ife. Mutikhululukire ife mangawa athu monga ifenso takhululukira amangawa athu. Timapapa mpemphero, Ambuye mundikhululukire, Ambuye mukhoza pemphera 2 minutes mundikhululukire. Cha nambala 4, mopasa kwambiri timapemphera chitetezo, musatitengere fe kokati Yesu koma mutipulumutse kwa oyipayo. Timapemphera choncho, pemphero jaso m'Bible choncho, ndi umapempha chitetezo. Tetezereni kwa kumbidwa maenja ajabu, tetezereni ndikutuluka manja, tetezereni ndili pa ulendo, ndine mtumiki, tetezereni ananga sweka, tetezeredwa ntchito zitetezeredwe, zoweta muzitetezere, munda wange mutetezere, zimene zibiliva timapempha chitetezo. Chitetezo ukhoza pemphera pa chitetezo 5 minutes. Mukamati ndikusowa chonena kutha kwa 1 hour ndi umadabwa nanu, mumapemphera bwanji? Apa pemphero sinathe, kumapeto kwa pemphero ndiri madzathokoza sopano. Gawo lachitatu, nthawi sili kutilola, ndikuti mande lidzamaliza kumangochi kwa Katema. Tili kumeneko kumangochi kwa Katema. Tikakumane kumeneko kwa Katema kumangochi lero madzulo ano, fire kwa Katema kumangochi. Oh haleluya. Mudzi mwa Alipondo, mukafika kwa Katemako mudzi mwa Alipondo. Alipondo ndikuti alitu kwambiri kuchokera pa boma, koma tili kumeneko lero. Lolemba tidzamalize topic imene yokhudzana mpemphero. Atate zikomo, tipangeni ife kukhala opembedzera, mutipange ife kukhala opembedzera. Umbani chopembedzera chinkati mwathu, tisakhale arambwali. Tsogoleleni kumangochi m'dzina la Yesu. Amen and amen.